Continuando con el trabajo este que estoy empezando, ya limpié la cara de una de las caras de todas las tablas y lo que seguiría es regresear las tablas para que todas tengan el mismo grosor. Estas dos tablitas son las más delgadas, eran de una tabla que tenía por separado, estas son de otra tabla que tenía. Tienen un distinto grosor, entonces hay que regresar las tablas para pues que todas al momento del colado sea más parejo y pues se nos faciliten las cosas. Eso pues igual lo podría hacer con el cepillo de banco, el cepillo eléctrico, pero quería mostrarles también cómo se puede hacer con los cepillos manuales y asegurándonos de que el grosor de todas las tablas quede igual. Entonces lo que necesitamos para eso es un gramil. Puede ser de estos que son los que se venden ya actualmente o con uno de los de madera que se utilizaban anteriormente. Entonces aquí el grosor que voy a tener para las tablas es de 7 octavos, que serían como 22 milímetros. Ahorita ya el gramil lo puse a ese grosor y únicamente lo que tenemos que hacer es tomar nuestra cara de referencia, la que ya está rectificada, marcar a todo alrededor. Bueno, este borde está un poco más delgado, entonces eso lo voy a dejar así. Y ya con esto tendríamos una guía para saber hasta dónde tenemos que cepillar. En este caso, como la madera es clara, podríamos resaltarlo con un lápiz a todo alrededor. Y ya con eso tenemos un claro límite hasta donde tenemos que cepillar.